Moment feelt et mer wierklech e bëssen ze reesen, mee dofir bréngen ech d'Reesen einfach elo heem bei mech op den Teller. An haut gëtt et asiatesch Peanut Butter Noodles. Fir meng asiatesch Nuddelen brauch ech Peanut Butter, Sojazooss, Sesamueleg an Ingwerpast. An ech maachen och nach eng Cornichonszalot fir derbäi. Dat heiten ass wierklech esou en Nuddelsrezept wat extrem séier geet a wou ee carrément keng frësch Saachen derfir brauch. Fir meng Zooss brauch ech Peanut Butter fir d'alleréischt an ech mengen dat hunn déi meeschte Leit doheem am Frigo. Op alle Fall meng Frënn hunn et alleguerte, mir hunn dat mega gär um Toast. An do brauch ech zweeanenhallwe Läffel fir zwou Persounen. Sou, an da kënnt annerhallwe Läffel Sojazooss derbäi. Dat mécht dat Ganzt schéi salzeg. An da kënnt Sesamueleg derbäi fir e klengen nossege Goût. En Téiläffel geet duer. An da kënnt och nach eng gutt Portioun Zocker derbäi, ongeféier en hallwen Iessläffel. An dat wonnert d'Leit oft, dass esou vill Zocker an asiatescht Iesse kënnt. Mee dat ass ganz normal, well si hunn ëmmer e bëssen déi Balance tëschent deem sweet and salty dran. Dowéinst, Zocker kënnt och dran. Ok, sou elo hu mer hei eng salzeg Zooss mat e ganz e bëssi Séisst derbäi. Lo feelt nach eppes wat deem ganzen e klenge Wawawumm gëtt an dat ass den Ingwer. An ech hunn hei Ingwerpast, well ech däers ëmmer am Frigo hunn, da brauch ee kee frëschen ze hunn. An ech huelen ongeféier en hallwen Téiläffel. Dir kënnt natierlech och frëschen Ingwer huelen. An dann dierf natierlech och kee Knuewelek feelen, well dat gehéiert och wierklech ëmmer honnertprozenteg an d'asiatesch Kichen. An dann zum Schluss kënnt nach e bësse Waasser derbäi, fir dat Ganzt eben ze bannen. An da brauch ech meng Zooss nëmmen nach waarm ze man an dann ass se scho fäerdeg. Ok, et kënnt awer elo nach ee klengen extra Ingrédient a meng Zooss derbäi an zwar eppes fir e bësse Saierzegkeet ze ginn, fir dat Ganzt auszebalancéieren. Normalerweis géif een dofir chineseschen Chinkiang Vinegar huelen, mee ech mengen déi mannsten hunn dat grad doheem leien an dowéinst huele mir elo amplaz Balsamico Esseg. An ech ginn ongeféier e klengen Iessläffel derbäi. Par conter, ech hu grad nach a mengem Schaf gekuckt an ech hunn es nach. Dat heescht, ech kann iech e weisen, wéi en normalerweis ausgesäit, Chinkiang Vinegar. An dir gesitt, dat ass och esou en donkele Vinegar, deen e bëssen ebe grad dem Balsamico ähnlech kënnt. En ass e bësse méi herb wéi e Balsamico, mee et ass wierklech kee Problem, fir et mat engem europäesche Produit ze ersetzen. Am Ufank gesäit et e bëssen aus, wéi wann déi Zooss sech giff zersetzen, Mee wann et bis kacht a wann ee gutt réiert, da kënnt dat schonn alles zesummen. Mega gutt! Also et ass ganz nosseg déi Zooss, mee dann ass awer och esou eng liicht Frëschheet do duerch den Ingwer dee se duerchkënnt an dann nach eng Saierzegkeet duerch de Balsamico. Also et ass wierklech meng absolut Liblingszooss. Ok, lo feelt awer nach eppes ganz Frësches fir derbäi An ech maachen am léifsten eng Smashed Cucumber Salad. Jo, an dir frot iech sécher firwat déi Smashed heescht? Majo well déi wierklech carrément zerklappt gëtt. An zwar brauch ech elo e Bakrullo an eng Cornichong an ech hae carrément drop. Ass kee Witz. Dat ass esou wéi d'Chinesen et man. An dat ass net nëmme gutt fir Frustratiounen erauszekréien, mee dat zersetzt och déi Fiberen an der Cornichon bannendran an dann absorbéiert se dono besser mäin Dressing. Elo schneit ee sou Oneben Stécker of. Ok, eng hallef geet duer, well ech si jo eleng. Fir meng Vinaigrette brauch ech natierlech Esseg an ech hunn hei japaneschen Räiswäinesseg. An deen ass e bësse méi douce wéi eise Lëtzebuerger Esseg. Annerhallwe Läffel geet duer. Also ech ka mer virstellen, dass och erëm eng Kéier keen dat heiten doheem huet. Dowéinst kënnt der och normalen Lëtzebuerger Wäisswäinesseg huelen, mee gitt dann einfach e ganz e bësse méi Zocker derbäi, fir dat Ganzt méi douce ze kréien. Apropos Zocker, hei kënnt natierlech och erëm Zocker dran. Eng gutt Pout. A fir ze salzen benotzen ech erëm Sojazooss, ongeféier déi selwecht Quantitéit wéi ech Esseg benotzt hunn. An da kënnt och nach e bëssen Ingwer derbäi fir de Sing, en hallwe Läffelche geet duer. An och nach e bësse Sesamueleg, puer Drëpsen. An dat hei ass wierklech esou mäin absolute Lieblings-asiateschen Dressing. Dee kann ee bei all Zalot benotzen. Wann ee wéilt, kéint een och nach e bëssi Knuewelek derbäi ginn. Ech sinn dovunner net esou grousse Fan. Mee ech hu gären Chili. An da kann ech dat derbäi schëdden. An da brauch ech elo nëmmen nach meng Nuddelen ze kachen, alles ze assembléieren an da kann ech schonn iessen. An zum Schluss maan ech nach e puer Fréijoerszwiwwelen drop an e bësse schwaarze Sesam. An da si meng asiatesch Nuddele scho prett. Allez, stay home a stay happy!